Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na shaˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 7 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 7. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ pa. Awˬ e ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui meˬ ha pa htaˇ te ve, awˬ pa ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui jawˬ ha pa shehˆ shiˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ ca pawˆ te leh teˇ g'aˇ teˇ pawˆ te ve leh naˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ hk'a leh k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ dawˇ nawˇ ve law k'oˆ ve chi awˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e awˬ nyi kaꞈ te pa taw, awˬ pa awˬ nyi kaꞈ te cawˇ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ te tawˆ la ve, awˬ pa awˬ e awˬ nyi teˇ geh pawˆ te k'o maˇ daꞈ laˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'aˆ teˇ hpaˍ hpaˍ, awˬ pa awˬ e awˬ nyi htaꞈ teˇ geh pawˆ te ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ nyi ma sha hpawˇ maˇ cawˇ taˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ gaˬ leh, awˬ pa awˬ e awˬ nyi chi teˇ geh pawˆ te cawˇ law tehꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw sha hpawˇ k'awꞈ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, awˬ e awˬ nyi htaˇ awˬ e htaꞈ tiˉ taˍ uiˍ chiˇ mvuh k'ai leh, awˬ pa teˇ hpaˍ chaw g'a jo baˬ ve behꞈ hk'e le k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ pa awˬ nyi gaˬ k'o, awˬ pa htaꞈ ceh tiˉ k'awꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh k'ai leh, awˬ e teˇ hpaˍ chaw g'a jo baˬ ve hk'e le k'ai ve. Chi pa taw awˬ pa awˬ e awˬ nyi kaꞈ teˇ geh teˇ nyi tiˉ te k'o, awˬ pa awˬ e hk'a biˇ hk'a ceꞈ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai law le, ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve pyawˬ ve. Awˬ pa maˇ cawˬ ve awˬ e ceh tiˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ hk'e loˍ kuiˬ cawˬ law le. Awˬ e maˇ cawˬ ve awˬ pa ceh tiˉ cawˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai law le, nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cha paˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ a paˇ le. Awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ hkui awˬ cheh k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e awˬ nyi teˇ geh teˇ pawˆ tiˉ pawˆ te piˇ a k'o, tawˆ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ pa awˬ e nyi teˇ geh te k'o lehˬ, daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Maˇ pehˍ te cawˇ tehꞈ, maˇ pehˍ te k'o leuˉ leh daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ mawˬ la ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyiˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ teˇ paˉ leh teˇ paˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ paˉ maˇ cawˬ laˇ k'o, teˇ paˉ tiˉ k'o yawˇ mawˬ ve leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ ve. Hk'e te awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chi mehˆ shiˍ hk'e yoˬ. Hk'aˬ ve ciˉ uiˍ ve le, hk'aˬ ve a shu ciˉ uiˍ ve le, awˬ e haꞈ pehnˇ ve ciˉ uiˍ laˇ, awˬ pa haꞈ pehnˇ ve ciˉ uiˍ ve laˇ, ngaˬ hui k'oˆ htaˇ, hk'a shuˍ e yoˬ. Awˬ pa awˬ e k'oˆ ve awˬ bon ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o hk'a shuˍ e ve pa taw, awˬ pa awˬ e awˬ nyi teˇ geh te k'o daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ taw teˇ k'o ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ ve hpawˇ lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ buiˆ peu laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ awˬ k'oˆ lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ pa cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la leh G'uiˬsha ve kanˉ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. K'o Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ hk'aw lo chiˇ mvuh keunˍ ve awˬ pa hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa ve awˬ lawn shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ e ve tiˉ tawˆ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw leh g'aw nyi awˬ pa, awˬ pa, awˬ pa k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ uiˍ k'awꞈ yuˬ mvuh leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pa g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, taˍ zaˍ maˇ heˆ. Taˍ zaˍ chi awˬ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ, maˇ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ, Kaˇlaˇ hkawˇ. Htoꞈ ma leh taˍ zaˍ k'oˆ ve chi awˬ, heh puiˉ hk'aw to nuˇ to shaˆ geh chehˇ leh, to nuˇ to shaˆ geh a shaꞈ teꞈ leh pyawˬ chehˇ ve heh puiˉ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ve oˇ ve htaꞈ taˍ zaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, leuˉ leh yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te leh, yawˇ ve naˍ hk'awˇ hk'aw lo awˬ shaˉ meuˆ keu leh a shaꞈ teꞈ la ve chaw yaˇ Aˍdanˍ, jeꞈ yuˬ te taˍ ve Aˍdanˍ chi awˬ, chi teˇ hkui Eˇvaˆ maˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ lehˬ Aˍdanˍ chi hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ caˉ g'aw k'ai nyi k'o, Eˍdenˍ hkuˇ kaꞈ k'awꞈ te piˇ a ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ ve maˇ daꞈ law tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ k'awꞈ te hpoˇ leh, Aˍdanˍ geh k'awꞈ yuˬ laˬ leh awˬ meh k'awꞈ meh leh teˇ geh k'awꞈ chehˇ tcuh ve. Oˇ teˇ hkui lehˬ Aˍdanˍ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ tanˇ zaˇ hpehꞈ chehˇ ve. Heh puiˉ hk'aw to nuˇ to shaˆ geh pyawˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ hk'aˆ Aˍdanˍ chi jo jaˇ, maˇ pyawˬ law ceˇ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te, yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, yawˇ aꞈ awˬ chawˇ maˇ cawˬ sheˍ law ceˇ. Chi htaꞈ pa ka naˉ 21 le, Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 21 le awˬ hawˉ g'awˬ k'ai. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ ve zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˉ yuˬ ve yoˬ. Awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, yaˇ miˇ chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ geh lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ moˍ ku hk'aw ve lo ve awˬ moˍ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ehˍ biˇ ve, Aˍdanˍ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ geh chehˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo shaˍ bawˆ ve hk'e tanˇ zaˇ te chehˇ ve, maˇ ha lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi kuˇ htaꞈ yuˬ leh yawˇ a shuˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ te piˇ a htaˇ, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le, Ngaˬ ve awˬ moˍ ku hk'aw ve awˬ moˍ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, chi aꞈ chaw yaˇ yaˇ miˇ ma tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ k'ai ve, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ laˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ. Chaw pehꞈ hkawˇ yaw chehˇ ve maˇ heˆ, chaw pehꞈ chaw tcuhˇ hkawˇ yaw chehˇ ve maˇ heˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon ga piˇ shehˍ ma maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ponˬ laˬ ve lehˉ pawˆ lehˉ pawˆ ngaˬ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve hawˉ hk'aˆ paˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ 50 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve, 60 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ 70 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ k'o chi ve chaw pehꞈ te ve, pehꞈ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a meh ve hk'a peu-eˬ, awˬ hpawˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, yaˇ miˇ ma ga laˇ shehˍ ma yaˇ miˇ ma maˇ cawˬ k'o, maˇ ha lehˬ maˇ pyawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ tanˇ zaˇ hk'a shuˍ shuˍ, heh puiˉ hk'aw lo ceh tiˉ pyawˬ leh heh puiˉ hk'aw lo ceh tiˉ heuˆ ve, nehˬ maˇ la awˬ hkawˇ k'o shaˍ bawˆ heuˆ ve naˉ, shaˍ g'a bawˆ k'ai k'o aˉ hk'aw ve miˇ yaˇ maˇ nawˇ ve bawˆ g'a laˇ htaˇ k'awꞈ la ve peuˬ aˉ k'o teˇ hehˉ k'a maˇ chehˇ k'ai ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ ceh tiˉ ha lehˬ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ tanˇ zaˇ yoˬ. Yaˇ miˇ ma maˇ loˍ ve hk'e le hpehꞈ ve, maˇ biˇ lawꞈ-a ve, teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ ve, maˇ pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A loˉ shaˍ bawˆ ve pyawˬ jaˇ, tcuh piˉ k'awehꞈ g'a ve, hkuiˇ zuhˬ g'a ve, heh vaꞈ g'a ve, yehˬ miˉ tawˍ g'a ve, laˇ lonˉ g'a ve pyawˬ jaˇ k'oˆ leh shaˍ bawˆ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, tanˇ zaˇ te chehˇ ve nawˬ hui chi ve chi nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui nyi ma hpawˇ lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui yehˬ k'a hpawˇ lo maˇ k'oˆ, maˇ biˇ lawꞈ-a ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon pyawˬ piˇ ha lehˬ piˇ awˬ chawˇ te piˇ dawˇ leh to nuˇ to shaˆ chi ma ma te hpanˍ laˇ kaꞈ chaw yaˇ chi maˇ ha lehˬ g'a. Yawˇ ve ha lehˬ kuiˬ leh a shu geh tiˉ cawˬ le. Yawˇ ve nyi kuˇ htaꞈ yuˬ te taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi, g'a mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ leh shaˍ bawˆ tiˉ shaˍ bawˆ k'ai leh shaˍ bawˆ heuˆ jaˇ leh aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la hkawˇ nawˇ k'o, te cha jaˇ-oˬ ve le, nehˇ naw jaˇ-oˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ cawˇ daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve ha lehˬ kuiˬ awˬ miˇ ma hpehꞈ cawˇ a kaꞈ, yawˇ ve ha lehˬ kuiˬ awˬ shaˍ bawˆ ve ca hpehꞈ laˇ k'o, chi awˬ hpiˇ oˬ ve, maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma ngaˬ hui geh lo g'a laˇ k'o, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ g'aꞈ uiˍ le. Iˉ mvuhˇ awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ ve kaꞈ, mawꞈ k'aw hk'aw ka maꞈ keu a k'o yuˬ tiˍ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, awˉ k'aꞈ hk'aˬ ma chu leh k'awꞈ dawˇ hk'aˬ ma taˇ k'aꞈ naˍ hk'awˇ htaw sheh k'o yuˬ tiˍ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, hawˉ paˍ lonˉ hk'aˬ ma uiˍ g'aꞈ uiˍ k'awꞈ peꞈ hk'oˆ taˇ cehˇ leh yawˇ ve htawˆ tuˬ ve le, lawꞈ k'awˉ ehˉ teˇ maˬ g'a taˍ k'o g'aˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve htaꞈ pawˇ daꞈ leh g'a ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ g'aˇ g'aˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma lehˬ maˇ g'aˇ na-o ve yoˬ. G'aˇ kaꞈ g'aˇ maˇ hpehꞈ, g'aˇ tcuh kaꞈ maˇ hpehꞈ, g'aˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ca taw awˬ miˇ ma g'aˇ caˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw laˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ shaˍ law, yawˇ ve nyi kuˇ law, yawˇ ve awˬ suhˍ yoˬ law, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aˇ leh ve chaw k'oˆ ve chaw, chaw hkawˇ maˇ heˆ-o ve le. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ, hk'aˬ ma paw sha, hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ, Saˍsonˍ lonˉ aꞈ nyi Deˍliˇlaˆ g'aꞈ hk'aw gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ leuˇ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ leuˇ ve. Sawˉlaꞈmonˍ aꞈ nyi, G'uiˬsha awˬ bon chi ma ma naꞈ ve kaꞈ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hoꞈ laiˉ maˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ k'oˆ chi, ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ tanˍ zaˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ g'awˇ ku, awˬ g'awˇ ku k'o nyi kuˇ, awˬ muˍ ku teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a leh bvuhꞈ taˍ ve le. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ miˇ ma lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ yaꞈ taw tuˬ te piˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ, awˬ muˍ ku hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ yawˆ yan ve, maˇ taˍ uiˍ ve leh, yawˇ hk'aw yawˇ taˇ pyawˬ te leh yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yiˍ leh hpehꞈ a laˇ k'o, oˇ ve chi awˬ hpawˇ ve awˬ muˍ ku hpuiˇ-oˬ ve, awˬ hpawˇ ve awˬ muˍ ku cancer hpehꞈ-oˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ ve awˬ g'awˇ yoˬ, awˬ muˍ ku yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ, yawˆ yan tuˬ, ha lehˬ ve htaꞈ piˇ g'a ve awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ pa ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui lehˬ, awˬ pa ve awˬ g'awˇ ku teˇ hpaˍ, awˬ muˍ ku teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Awˬ g'awˇ ku cawˬ maˇ ve awˬ to lehˬ, awˬ g'awˇ ku hehnˇ ve awˬ to lehˬ, awˬ g'aˇ hehnˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Chiˇ mvuh ve 127 awˬ to 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ, yaˇ paˍ maˇ maˇ cawˬ ve lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve hkaˆ ce hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ ve awˬ muˍ ku kaꞈ yawˇ hui hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ ve awˬ suhˍ kaꞈ awˬ shaˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa ve awˬ muˍ ku ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ pyawˬ kuiˬ lehˬ hehˉ puiˉ hk'aw lo maˇ heˆ. Shu geh maˇ heˆ. Ngaˬ hui haꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ geh leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yawˇ hui awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ muˍ ku hk'aw lo ve awˬ cawˇ pawˇ fiˍ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:25 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ pa ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ awˬ pon beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, taˇ pyawˬ peh jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ paw sha jaˇ. Awˬ hpawˇ ca keu ve hpu shi hk'a biˇ g'a ve, ca caˇ maˇ peuˬ, ca yehˇ maˇ peuˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ laˇ. Shawˉ miˇ shaˉ miˇ te ve k'oˆ ve hehˉ le. Naˍ baꞈ teˇ nyi, naˍ baꞈ teˇ cawˬ k'o, naˍ baꞈ nyi, naˍ baꞈ shehˆ, awˬ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ heuˆ k'ai laˇ k'o, mawˇ jeˬ hk'oˆ lo chehˇ caˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, shi caˇ shi laꞈ peˍ shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ pfuhˇ toˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, ha lehˬ awˬ taˇ dawˇ. Caˬ mehˆ peh jaˇ ve awˬ aꞈ caˇ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Shehˉ shiˍ cawˬ ve awˬ aꞈ caˇ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Awˬ duˉ awˬ yoˬ, caˇ maˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a hk'aw ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ hpawˇ awˬ pa ca cawˬ ve yehˬ k'a ha lehˬ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tcuh gaˇ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a biˇ yuˬ g'a ve awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hpawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Hawˉsheˍ htaꞈ Yaˇ miˇ ma Gawˇmaˬ htaꞈ heuˆ tcuh ve, Gawˇmaˬ k'oˆ ve chaw meh maˍ laˉ hpehꞈ ve heuˆ tcuh ve, yaꞈ k'awꞈ paw k'awꞈ k'ai meh maˍ laˉ k'awꞈ te teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh ve hk'e te tcuh ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh maˍ laˉ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ leh, hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve miˇ ma awˬ hk'oˆ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, hk'a dehꞈ ca caꞈ ca tawˇ piˇ tuˬ, awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ awˬ miˇ ma teˇ k'o maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Teˇ Saˍmo lehˬ ka naˉ ve 30 htaꞈ g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh teˇ geh maꞈ ca bawˆ k'ai te leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw yawˇ taˇ laˬ loˬ k'oˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ chehˇ ve Ziˉkaˍlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ miˇ ma Aˍhiˉnoˍ leh Aˍbiˇgehˇlaˆ chehˇ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw laˬ leh hk'a peu-eˬ bawˆ leh shiˍ k'ai law ceˇ. Daˍviˆ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Daˍviˆ geh ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Daˍviˆ aꞈ beuꞈ leh haˉ pui shiˍ baˬ te ve, Nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ hk'a peu-eˬ a shu k'ai k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ g'aꞈ bawˆ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Aˍhiˉnoˍ leh Aˍbiˇgehˇlaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shu bawˆ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ pa, awˬ miˇ ma awˬ pon hk'a dehꞈ ponˬ piˇ g'a ve, awˬ miˇ ma hk'a dehꞈ g'aˇ va g'a ve awˬ hpawˇ Daˍviˆ hk'a dehꞈ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ-a veuˬ. Haꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ tuˬ loˍ ve, chaw suh yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ, awˬ miˇ ma, ngaˬ miˇ ma ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Teˇ cawˬ shaˍ laꞈ k'oˆ ve, A, nawˬ miˇ ma nawˬ haꞈ ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ ve. Maˇ heˆ k'oˆ maˇ shaˍ law, ngaˬ miˇ ma ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve yoˬ, ngaˬ shiˍ-a k'oˆ ve. Maˇ heˆ, ngaˬ miˇ ma ngaˬ haꞈ jaˇ, ngaˬ maˇ k'oˆ piˇ-a k'oˆ ma k'oˆ ve. Suh teˇ hkawˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na g'a-oˬ. Ca taw a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma haꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi, suh hk'awꞈ nawˉ-e maˇ heˆ-oˬ. Suh hk'awꞈ nawˉ-e mehˆ g'uiˬ sho-e te leh tuˍ hpfuh a ca nyi leh a piˇ k'o nyi ma haꞈ jaˇ k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ yaꞈ htaˇ, mawˇ la htaˇ, naˍ la gawˬ la htaˇ, awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te piˇ leh awˬ ceˬ te piˇ leh ga daꞈ tuˬ, ga daꞈ tuˬ, ya daꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te leh haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ga daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ a k'o, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ k'o, roˬ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, roˬ leh daꞈ byaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ ne le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chaw yaˇ miˇ hk'a shuˍ k'awꞈ ga daꞈ guiˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ ciˬ leh ha tehˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaoˬ tehˬ kaꞈ yaoˬ na ve yoˬ. Ciˬ leh ha tehˬ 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 ve yoˬ. Geuꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ cawˇ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ciˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, mawꞈ k'aw chi hk'aˬ ma caˇ kaꞈ maˇ mehˍ-o ve yoˬ. Ciˬ awˬ kehˉ hk'aˬ ma daꞈ ve hk'aˬ hpfuhˆ hk'aˬ ma hk'aˆ ve teˇ hkui kaꞈ, awˉ lawˉ peu cawˬ ve ciˬ hk'e le maˇ heˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui teˇ geh haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, pyawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ k'awꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ gaˬ htaˇ, ciˬ awˬ kehˉ te keu pa taw caˇ maˇ mehˍ ve hk'e le ve hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve ciˬ ha tehˬ maˇ hk'ehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ naˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ ve, a shu yawˇ miˇ ma htaꞈ haꞈ loˬ. A shu yawˇ miˇ ma hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ loˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ shu nyi shaˉ lawꞈ lawꞈ hk'a dehꞈ ca caˍ ca taw ca feuˉ g'a ve awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ mehˆ chi teˇ tcuhˉ liꞈ nyiˇ g'aꞈ mehˆ shiˍ maˇ kehˬ daꞈ k'oˆ maˇ mawˬ daꞈ k'oˆ ma k'oˆ ve ceˇ. Teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ la pa awˬ pa chi yawˇ mehˆ kehˬ piˇ ve hehꞈ, mehˆ kehˬ. A pa ve mehˆ kehˬ tcuhˉ nyi, a pa tcuhˉ ve 10 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Tcuhˉ k'o mawˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Yaˇ paˍ chi g'aꞈ tcuhˉ nyi ve, Ngaˬ pa maˇ mawˬ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ mawˬ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te maˇ mawˬ-oˬ, a pa neˉ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ tcuhˉ ve mawˬ daꞈ jaˇ ve hk'a te nawˬ maˇ mawˬ-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ deˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ yanˇ ve mehˆ kehˬ awˬ yawˇ loˍ ve paˍ g'aꞈ a ciˉ ceh tiˉ law. Awˬ pa awˬ mehˆ kehˬ awˬ paˍ g'aꞈ maˇ jaˇ ve a. Awˬ pa ve mehˆ kehˬ awˬ yanˇ tcuhˉ tcuh leh awˬ yanˇ mawˬ tuˬ hpehꞈ maˇ g'a. Mehˆ shiˍ ve awˬ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa chi hk'e hpehꞈ ve, awˬ pa hpehꞈ tcuh gaˇ ve, awˬ pa te tcuh gaˇ ve teˇ nyiˉ te leh, awˬ hoꞈ ponˬ tuˬ ve naˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te ve teˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e, awˬ pa hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ shawˍ tehꞈ. Ngaˬ pa co htaˇ k'o nyi ngaˬ pa 14 hk'awꞈ 5 hk'awꞈ htaˇ ma ve liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ henˇ ve ceˇ. K'o ngaˬ hui awˬ co k'o 5 hk'awꞈ gaˬ k'o henˇ-oˬ ve, ngaˬ hui yaˇ awˬ co k'o shehˆ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ Naˍzaˍreˍ mvuhˇ cuˬ awˬ hk'aw lo loꞈ henˇ chehˇ-oˬ ve, ca taw ngaˬ pa ve awˬ co-e leh ngaˬ awˬ co-e maˇ shuˍ, ngaˬ awˬ co-e leh ngaˬ ve yaˇ awˬ co-e maˇ shuˍ, ngaˬ ve yaˇ ve, ngaˬ ve awˬ hawehˬ awˬ co-e leh ngaˬ hui awˬ co-e k'oˆ ve chi maˇ ca shuˍ daꞈ-o ve pa taw, a pa hui co-e htaˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh shawˍ tehˇ leh maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon k'o, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ hk'a peuˬ htaꞈ baˬ leh haꞈ piˇ ga piˇ g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o loˍ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 leh 43 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, bon yehˬ awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ naˬ leh suh la paˇ neˇ htaˇ, Yeˍsuˆ geh ca lawˬ hkawˉ la ve, Ngaˬ yaˇ miˇ suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ ngaˬ haꞈ jaˇ, ciˉ ha k'aˉ leh ciˉ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'ai ve. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ na-e ve, yawˇ ve Yaˍiˉruˆ ve yehˬ paˆ lawˇ gaˬ htaˇ, Saˍ laꞈ htaꞈ taˇ shoˍ shaꞈ piˇ loˬ, nawˬ yaˇ miˇ suh k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, yonˍ ve tiˉ te tehꞈ k'oˆ leh, bawehˇ hk'aw lo loꞈ-e leh Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ pa kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ naˉ, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ htaꞈ teh taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh hk'a gaˬ k'ai leh lawˬ hkawˉ ve. Ca taw ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ geh hk'a gaˬ k'ai-oˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve htaꞈ g'a-oˬ laˇ? Nawˬ ngaˬ chaw yaˇ awˬ pon maˇ hpehꞈ g'a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai leh lawˬ hkawˉ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ piˇ. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma nyi ma pfuhˇ ve le. Nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ te gaˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ ga piˇ. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Yawˇ hui liꞈ henˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui loˍ chehˇ htaˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ. Yawˇ hui awˬ pon awˬ yanˇ piˇ. Awˬ pa awˬ yaˇ teˇ geh shiˍ toˇ tuˬ, guiˇ toˇ tuˬ, leˬ guiˇ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pa lehˬ hero, tuˬ yehˇ gaˇ-oˬ, ca cheuˬ ponˬ lonˉ, cheuˬ jaˇ ve ponˬ lonˉ hk'e le ve, ca tehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, a yeˇ taˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ pa chi yonˍ maˇ g'a tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ, ngaˬ pa chi k'oˆ a ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ, ngaˬ pa chi awˬ chi hk'e le ve awˬ pa yoˬ k'oˆ ve, gawˬ yuˬ ve naˉ leh taˍ uiˍ ve nyi ma sha ve htaꞈ g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo daꞈ tuˬ G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, ngaˬ awˬ pa uiˍ la ve awˬ co-e ngaˬ hui uiˍ la ve, yaˇ co-e uiˍ la ve maˇ shuˍ. K'o awˬ pa shiˍ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui yaˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui ve yaˇ awˬ co-e shiˍ ve cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ g'aˇ hteꞈ mvuh la ve. Chi hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa htaꞈ maˇ cheuˬ, awˬ pa htaꞈ maˇ yaˍ tehꞈ k'oˆ ga puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma naˍ baꞈ shehˆ Maˍkaˍ geh lo paw la taˍ ve Aˍbaˆshaˍlonˍ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ceuˬ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve shuˆ yoˬ. Oˉ k'oˍ mvuh k'oˆ ve kaꞈ peuˇ ca k'awꞈ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ ve daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍbaˆshaˍlonˍ hk'e daꞈ ve chaw haˉ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ceˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve. Chaw daꞈ jaˇ ve pa taw, a shu yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ la ve, Daˍviˆ daꞈ ve aꞈ kehˉ yawˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve. Htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Daˍviˆ ve yaˇ miˇ awˬ e maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ awˬ pa shuˍ daꞈ ve naˉ ne le, Daˍviˆ awˬ miˇ ma maˇ jaˇ ve pa taw, Taˍmaˍ meh ve Aˍbaˆshaˍlonˍ ve awˬ nyi ma htaꞈ Aˍmaˍnoˍ tehꞈ meh ve Aˍbaˆshaˍlonˍ ve awˬ nyi paˍ k'oˆ lo naˉ, awˬ pa awˬ shuˍ aꞈ awˬ e maˇ shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ e teˇ g'aˇ geh paw la. Aˍmaˍnoˍ chi Taˍmaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te nyiˉ te leh, teˇ geh chehˇ piˇ ve htaꞈ beuꞈ jaˇ ve, awˬ pa chi ve chi Aˍmaˍnoˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ dawˇ ve, maˇ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, Aˍbaˆshaˍlonˍ beuꞈ jaˇ ve, beuꞈ jaˇ leh hpaw e ve, a k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve, teˇ pawˆ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cuˇ leh maꞈ bawˆ ve chi ve pa taw, maꞈ poˍ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ heˍ hto leh k'awꞈ shawˍ leh awˬ pa k'awꞈ hpfuhˇ ve, Daˍviˆ chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ g'a hpaw e ve yoˬ. Mawˇ la htaˇ Daˍviˆ g'a hpaw tawˆ ve Aˍbaˆshaˍlonˍ, Aˍbaˆshaˍlonˍ chi jawˇmawˇ ve awˬ pa ve aˉ yaˇ ve te ve, awˬ pa ve awˬ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve teˇ hpaˍ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ yawˇ ve yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve Aˍbaˆshaˍlonˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ yawˇ daꞈ jaˇ ve oˉ k'oˍ mvuh ce suhˆ cehˬ lo suhˆ k'aˇ k'uˉ leh shu geh juˆ leh hkaˆ bawˆ leh awˬ leh meuˇ g'a suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ pa lehˬ cheuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ cheuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ pa htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ meh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ce, awˬ pa ve awˬ g'awˇ kuˇ meh, awˬ pa ve awˬ suhˍ meh, awˬ pa ve awˬ moˍ kuˇ teˇ hpaˍ pfuhˇ a ve mehˬ ngaˬ hui. Chi pa taw a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pa lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ htaꞈ pehˆ laˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, awˇ ma teˇ maˬ lehˬ kanˉ te ve, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon kanˉ te caˍ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ g'a te tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ hkawꞈ te hiˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw bawˬ teˇ hpaˍ puiˉ g'awˆ nyiˇ a nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Piˇ g'awˆ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ g'a caˇ tuˬ pon mvuhˇ goˇ yaˇ htaˇ yawˇ hui caˇ tuˬ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, puiˉ g'awˆ nyiˇ ve piˇ g'awˆ teˇ ceuˬ ve yawˇ ve hpehꞈ ve a nyi htaˇ yawˇ lehˬ, taˍ hpehꞈ la ve a te leh suh lo hk'a te te toˇ suh ve, to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ, pfuhˇ shehˍ ma ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kanˉ te ve kaꞈ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ taꞈ te leh mvuhˇ meh meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, hkui hkui naˉ naˉ ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peuˬ chi a shu awˬ pon le. Awˬ miˇ ma awˬ pon, yaˇ paˍ awˬ pon, yaˇ miˇ awˬ pon, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon te chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve miˇ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi leh hpu ca shi ca leh kanˉ te k'ai ve awˬ pa yehˬ daꞈ daꞈ k'aꞈ g'a chehˇ piˇ, mawˬ tawˍ kaˉ k'aꞈ cawˬ la piˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, cuˇ yiˍ cawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a shuˍ g'a veuꞈ g'a chehˇ g'a caˇ piˇ k'oˆ leh hpu shi g'awˬ ca k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'ai leh, hpu shi hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, yehˬ shehˍ ma k'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve shawˉ miˇ shaˉ miˇ hpehꞈ la ve vuiˇ k'ai ve, yehˬ k'a yaˇ htaꞈ ca caˍ ca taw piˇ a k'oˆ leh, ca caˍ ca taw piˇ ve awˬ yehˬ k'a htaꞈ vuiˇ k'ai ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon kanˉ te caˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˇ yaˇ htaꞈ maˇ vuiˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo miˇ yaˇ awˬ pon ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 23, 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh bon uiˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaw k'ai-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a veuꞈ g'a caˇ ve, g'a ciˇ toˇ ve, awˬ hoꞈ ha g'a te ve, g'a yehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ aꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la ve hk'a shuˍ, awˬ pa ve kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kuiˬ yawˇ lehꞈ a nyi hk'a jaˇ, ngaˬ hui chaꞈ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi ve htaꞈ caˇ chehˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ g'aˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, htoꞈ ma le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon g'aˇ va g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 10, ka naˉ 25 awˬ lawn, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve baˬ taˉ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh kanˉ te kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ va g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Chi pa taw, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ taˆ ve awˬ pa hpehꞈ, bon yehˬ taˆ ve maˇ haˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, yaꞈ k'aw tawˆ e chaw kaꞈ a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ bon yehˬ g'aꞈ ca leh bon lawˬ e ve, G'uiˬsha g'aꞈ ca ve aꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ bon yehˬ k'ai k'o, nawˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ miˇ nawˬ yaˇ g'aꞈ laˬ ve, nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai leh bon yehˬ k'ai k'oˆ k'o, nawˬ miˇ ma teˇ bon yehˬ k'ai tuˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aw k'ai naˍ shiˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a peuˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a sheh k'ai ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ca g'a g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve, sheˉ lai ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Oˇ, maˇ piˇ chi ma ma maˇ piˇ cawˇ law tehꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ bon heuˆ gaˇ dawˇ leh awˬ bon te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh leh teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve k'awꞈ tanˇ piˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te g'a ve hk'a biˇ cawˬ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo mehˆ hk'oˆ baˬ kuiˬ lo k'ai-oˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha te g'a ve lehˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Shu maˇ te, ngaˬ ceh tiˉ te ve law, maˇ g'a taˇ ca dawˇ, taˇ ca hk'aˇ. Oˇ ngaˬ hkeuꞈ jaˇ, ngaˬ yaꞈ shawˉ k'aꞈ taˍ te ve yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ, hk'aˬ ma ma g'a te kaꞈ a ciˉ kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ hk'aˇ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ ve chaw, ha lehˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ Ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ ve ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo taˍ g'oˍ ceˬ ve, maˇ hk'oˆ k'o taˍ g'oˍ ceˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh, ca caꞈ ca taw laˇ, ca feuˉ laˇ ve hk'a biˇ hk'a lawꞈ te laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, shu hk'e le maˇ ceuˬ ve, shu hk'e le maˇ ca caˇ puiˉ ve, shu hk'e le kanˉ maˇ te puiˉ ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga la tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon k'o bon lawˬ piˇ. Awˬ hpawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ. Awˬ hpawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ na yuˬ. Hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ, hk'a dehꞈ yaw yaꞈ piˇ. Chi ve nawˬ ve awˬ muꞈ ku awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ, nawˬ ve awˬ shaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve. Chi pa taw hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yaw yaꞈ piˇ, hk'a dehꞈ haꞈ piˇ tehꞈ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon huˉ yeˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa chi lehˬ, ngaˬ hui chi hkui huˉ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a taꞈ ngaˬ hui chaw hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taˇ kaꞈ ca te, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ mawˇ ca vuiˬ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te ve, taˇ ca dawˇ. Nawˬ huˉ yeˬ g'a ve chaw, nawˬ pa ve awˬ g'awˇ ku a pa taw, nawˬ pa ve awˬ muꞈ ku a pa taw nawˬ huˉ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ pa maˇ cawˬ k'o nawˬ maˇ cawˬ. Cawˬ la g'a tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ pa ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ taˇ ca k'oˆ. Nawˬ chaw hpehꞈ ve ceh kaꞈ, nawˬ pa ve awˬ bon tiˉ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, bon yuˬ shiˉ yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ pa ve awˬ nyi gaˬ k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ taˍ uiˍ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa htaꞈ chiˇ mvuh piˇ leh, sheˍ lehˬ k'ehˉ lehˬ teˇ pawehˬ teˇ maˍ laˇ ve awˬ pa ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ pa k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ nyi ve na, yehˬ teˇ yehˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ foundation cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ paˆ laˇ k'o, yehˬ chi kaꞈ paˆ-e ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ hk'aw lo ko-a ve cawˬ ve yoˬ. Ko-a ve paˆ laˇ k'o, yehˬ chi kaꞈ maˇ htaˍ-o ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ hk'aw lo beh ve cawˬ ve, beh ve chi pawˍ laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ htaˍ-o ve yoˬ. Awˬ pa lehˬ, yehˬ teˇ yehˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ miˬguiˬ hk'aw lo ve haˉ puiˍ awˬ jawˇ lo ko-a laˇ ve leh mvuhˇ hpe lo beh-a laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ-a laˇ gaˬ k'o lehˬ, maˇ yeˬ-oˬ. Hiˆ hiˆ naˇ naˇ nawˇ nawˇ naˇ naˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'e le ve awˬ pa chi awˬ, ngaˬ hui mawˇ leh suh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Shaˍ teˇ shaˍ mawˇ laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suh k'ai-oˬ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ. 15 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 20 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o paw la kaꞈ awˬ pa maˇ g'a mawˬ-a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh chi maw maw chehˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ taw gaˬ k'o, k'ai leh ngaˬ hui a baˬ la tuˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, mawˇ la k'o suh tuˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve awˬ pa chi, awˬ tan k'awꞈ teh leh kaꞈ maˇ g'a ve awˬ pa hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, fuiˍ pehˍ leh chi hk'e ve awˬ pa heuˆ gaˇ, oˇ hk'e ve awˬ pa heuˆ gaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ g'a, ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ pa lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o lehˬ awˬ pa caˉ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ suhˍ maˇ cawˬ. Awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ laˇ ve awˬ pa k'o, ngaˬ hui chi ve chaw leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ lawˬ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ la ve k'o, awˬ pa ha lehˬ jaˇ ve law tehꞈ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ha lehˬ ve lehˬ chi yoˬ. Aoˬ, ngaˬ pa ngaˬ te maˇ cawˇ law, ngaˬ te ve yaꞈ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, hk'aˬ ma te peuˬ-a leh hk'aˬ ma shu-a kaꞈ, nyi hk'aˇ suh ve, cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ leuˆ tcuh gaˇ. Awˬ leh meuˇ a poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'ai taˉ laˇ gaˇ ve Africa mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve shaˍ g'aꞈ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chaw shaˍ teˇ g'aꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ yawˇ teˇ g'aˇ teˇ shaˍ g'aꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ leh yawˇ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ maˇ te-a ceh k'o, yawˇ hk'aw yawˇ shaˍ g'aꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chaw maˇ hpehꞈ sheˍ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ lawˬ teˇ pawˆ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ lehˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ shaˍ g'aꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a caˇ nyi sheˍ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ pa leh yaˇ paˍ chi htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ hehˆ puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Hehˆ puiˉ hk'aw k'oˆ chi hteuꞈ lonˉ naˉ jaˇ kuiˬ hk'aw lo shiˍ k'ai leh, oˇ hteuꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ htaꞈ hpeh tsuhꞈ aꞈ piˇ leh, oˇ kaˬ lo yawˇ awˬ pon gu taˍ piˇ mui kuiˬ teˇ maˬ g'a mui a ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ maˇ kuˬ leh maˇ kawˆ leh maˇ hawˍ ve k'o, hpanˍ g'aˇ k'o nawˬ lehˬ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ ve. Chi pa taw awˬ pa chi yawˇ yaˇ shiˍ k'ai leh, oˇ ca tehˬ ve, mvuhˇ ciˉ hpeuꞈ la mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, le, ngaˆ teˇ hpaˍ zuhꞈ e ve kuˬ hkawˇ, zehˉ te kuˬ ve ngaˆ zuhꞈ e ve kuˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaˇ ve, a ciˉ ngaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ zuhꞈ peuˬ la k'o, hehˆ puiˉ hk'aw ve shaˍ k'awꞈ k'aˆ tawˆ la ve, hehˆ puiˉ hk'aw taˇ hkuiˇ k'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve, shaˍ mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ a laˇ k'o, naˍ pawˆ hk'aw kaꞈ le, chehˇ leh chehˇ leh kaˇ la ve awˬ paˇ lo laˬ leh hpuiˇ luˇ hpuiˇ luˇ te laˇ ve hk'e le kaꞈ g'a hkanˍ ve, hehˆ puiˉ hk'aw lo k'ai leh sheˉ g'uiˬ kaˆ ho laˇ ve g'a hkanˍ ve shaˍ bawˆ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ hkui gaˬ k'o, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve chi hk'e hkawˇ kuˇ hkawˇ zehˇ shehˇ te tawˆ la ve, oˇ yawˇ nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ maˇ g'a kawˆ jaˇ. Ngaˬ awˬ pa k'oˆ kuˬ tawˆ e la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi ve aꞈ maˇ hpanˍ ponˬ ve ceh ceh, ngaˬ chaw maˇ hpehꞈ, ngaˬ shaˍ g'aꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ shiˍ naˉ, hkanˍ g'aˇ hkanˍ g'aˇ leh, shehˍ k'aw hkui oˇ paˇ gaˬ htaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ gaˬ leh awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ gawˬ la leh mvuhˇ hti la hpawˇ gaˬ k'o, shaˍ k'awꞈ k'aˆ tawˆ e ve k'awꞈ zuhꞈ tu la ve awˬ hkawˇ k'aˆ taˇ taˇ leh, awˬ g'euˆ ba la mvuhˇ nyi tawˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ leh ponˬ k'ai-oˬ mehˍ. Yawˇ ve oˉ k'oˍ lo hpehˇ ve hpa htaꞈ yuˬ baˬ leh nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ leh maˇ vuiˇ maˇ neˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ pa chi aˉ htaw kaꞈ pfuhˇ leh geh kaꞈ taˆ leh hkaˆ kaꞈ hk'a leh kaˬ leh, awˬ yaˇ paˍ paˇ mui shaw-a ve law ceˇ. A nyi haˉ te haˉ taˇ hkui yawˇ kawˆ ve, chehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ pa lehˬ awˬ paˇ lo shaw-a piˇ ve law k'oˆ ve, chi Africa chaw naˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te yaˇ htaꞈ te shawˉ piˇ leh chaw hpehꞈ tcuh piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa lehˬ nawˬ hui htaꞈ Africa awˬ pa, Africa yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ pa hk'a shuˍ nyi chehˇ taˍ ve leuˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw awˬ pa lehˬ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ zuhꞈ meuˇ maˇ juˬ leh nyi chehˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw awˬ pa piˇ laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pa piˇ laˇ ve pa taw, awˬ pa ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ nyi ceh maˇ heˆ. Teˇ nyi le le, a shu yawˇ ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ ngaˬ hui ve awˬ moˍ ku piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, shiˍ puiˉ ve, yawˆ yan ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ. Awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ jiˇ loꞈ e leh, yehˬ k'a awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ.